I follow the guy enter room. Una two wipe. Yes. You don see. You wipe your guy friend. What's up, ladies and gentlemen? Once again, it's your boy David. I remain my humble self, David, aka Orange the Man that go always stays here wherever there's orange, there's extra juice. So we out here again today for another problem solving matters. Today I'm out here with this young lady. Young lady, what's your name? Princess. Princess. So Princess chatted me up, my dear, and she said she has an issue. She said guy wey she don dey with for how many years? 3 years. For 3, okay, 3 years. Say all of a sudden just sha, man no talk, man no be the person to tell una. I give her the mic so she go tell us wetin be the problem. So Princess, tell my audience the same thing wey you come complain to me. Like, I no even know wetin happen o. I no know wetin be the problem. One morning, he just wake up like this, comot for house. Since then, I never hear from am. I no dey see am. I dey text am, he no dey reply my text. I dey message am, he no dey reply. He just dey very, very reluctant. He no dey pick my calls. I no know him whereabouts. So na make I come make you for help me. Make you help me so that make him come tell me wetin I do am, how I take offend am, because I confuse. You don ask am, okay, you don call am, but he no dey pick am. He no dey pick. You don use another person number call am? I never use another person number call am sha. You sure? You suppose try that one sef na, at least make you know whether na because na you him dey vex for or na your line no dey fit connect to him own. You understand? So I wan ask you one more question because some kind guys dem dey get reason why dem dey do their girl, you understand? The question I wan ask you na, you dey cook for am? I dey cook for am na. I dey cook for am. Well. Well. Like him dey chop, dey enjoy your food? Oh Jesus. Okay. Him dey give am wipe? Yes, yes. Like for on top bed, any style wey you want, you dey give am? Why? Why I no go give am? Wetin make I come dey him house? And you guys have been dating for like 2 years, abi? Yes. So I no understand why you no do am anything. Una two never get issue before? Dey just small issue, small issue. Una no settle am? We never settle am. But after the issue, he no come dey talk, he no dey do anything for the house again before he finally comot when I no even know where he go. Okay, anyways, we'll call am come. We'll see, so you want me help you beg am, abi? Eh, help me beg am. Help you beg am so that he go come back to me. Okay, guys, you've heard her story. She said guy wey she dey with for how many years, maybe she don do am something. I don't want to ask her what she did o. But anyways, make him come. We'll see how we go fit use beg am because now we know say maybe na she dey wrong. So when he come, we go beg am, then we go know how we go settle the matter. So guys, please stay tuned and keep your hands crossed for the next part. Thank you. Okay, guys, we don call the guy, we don call her boyfriend. So he say he dey come, he dey on him way. We wait when he come so that we go see wetin dey sup. Oh, but me, I sha pray say maybe when he come, if we try beg am, say maybe I no even know wetin you do sef. But anyways, when he come, we go know wetin sup. Na your guy be that? Yes, na him be that. Eh, Shama, well done o. Abeg, come first. How you be na, Shama? Fine, na Shama. I dey well done. Are you calling? Eh, na because of your Na because of this matter, na make you call me come. Eh. So wetin you wan make I come follow talk? No, no vex. But na your girl be this, abi? Na my girl, but wetin you wan make I come follow talk? Na your guy be this. Eh, Shama, come first, abeg, come close. Na wa for you. Why you go just call me say you get work for me, na you make me come here, na this. So no vex, abeg. See, Chairman, no vex. I know say you dey vex like this, but like this, I no get choice. I no wan even dey here sef. As I dey like this sef, I dey vex. Eh, Chairman, see, the thing is, your girl here come meet us. You dey get, I be content creator. I dey like, I dey solve matters and other things. As you can see, there's a camera there. But wait, why camera sef dey even dey video us? No, na the work wey I dey do. Eh, no vex. So camera come dey video me while I dey follow you talk. No vex, abeg. So I no like all this kind thing. No vex, abeg. Why you no tell me from phone say na wetin you wan come do? Abeg, no vex. No, the thing be say if I tell you now, if you say you no go gree burst out, na im make. No go burst. I for no even come sef now. Eh, Shama, no vex, abeg. As I don come like this now, na wetin you get to tell me? Abeg, no vex. See, the thing is, your girl come meet us, she complain something, eh? She say una two don dey together for 2 years, abi? Yes, we don dey together for 2 years. And all of a sudden, you just wake up one morning, you just comot for house. So the reason why we call her, she tell me say she do something. I never really know wetin she do. But I don't know that she said you, like, you know wetin you do. Na small issue me and him get. Small issue una two get. She said na small issue una two get. But anyways, Chairman, I go like hear from you. Wetin sup, like, wetin this your girl do? Me like this, I no get anything to talk. She say na small issue. She know wetin happen na, so make she herself tell you wetin happen. Because me, I no get time to dey come tell all those things dem again like this. I dey like this, I no get job. You get me? I understand your anger. If I come tell you to explain am, say you get the way you go still dey. But abeg, okay, fine girl. So your name na Princess, abi? Eh, Shama, wetin be your name? My name na Dobra. Dobra. Abeg. Wetin you do your guy? Talk. I wan make you talk. I say I no even ask you sef before, but now him dey here now. Talk am so that you wey use your mouth talk wetin you do, so that we go now we go solve the matter. The thing be say I go him friend place. Me and the guy come get small thing, na dey make am vex. You hear wetin you talk? You hear wetin you talk just now? You dey hear wetin she dey talk now, then get Say you and the guy get small thing. Wait, wait, wetin be the small thing? You know na. No be I know matter. Wetin be small thing? Talk am, I hear am. Man, no be bad, talk to your guy. Just beg am for me, eh. No be just beg am. Wetin be the small thing? That thing wey you dey call small thing. Eh, chairman, no vex, no vex, abeg. No vex. That thing wey you dey call small thing, talk am, I hear. Which one na too? I get something with the guy, na him make. Wetin be the thing wey you get with the guy na? Talk am here, mo know. I follow the guy enter room. Una two wipe. Yes. You don see, you don see. You wipe your guy friend. I follow the guy enter room. Una two wipe. Yes. You don see, you don see. You wipe your guy friend. Why you go do that? Why you go do that kind thing? Na mistake, eh. I no intentionally do am. You dey see, dey see them. I no intentionally do am. Na make I dey beg am. Call me, come here. You no intentionally do am. Yes. I mean, I feel say maybe na one kind small matter. Then make I never ask am. I feel say na one kind small matter. I say, okay, when he come, you go just talk am, we just solve everything for once. But see the kind thing wey you do. Eh? I no intentionally. My own guy, my own guy. Na him dey follow me, dey tell me say he don follow my wife. How na? Like your girl, abi? Like my girl. Say, how na? How you come take follow my girl na? Me say, I come first vex first before later, later na say guy man thing na. You dey get me? The thing pain me well well. Na make I comot for the house. I no wan even see her sef. Like this wey I even dey here like this, I dey vex. Wait, na the guy come meet you, come. Na him tell you. You know say as a guy man thing na, if he dey na before you know, na so he carry take throw talk for me na. Jesus Christ. But as him tell you that thing now, you confront your girl. How I go take confront her again? So you already, you know say that kind. Which kind matter be this one? So how I wan For me like this, I dey here like this sef, eh? I no even dey get joy. You go beg am, beg am. I dey here, beg am. Beg, abeg, abeg. Beg am. You dey come beg me for na you, wetin do you wey you dey go do? No, wetin you wan beg me for? Now wetin you wan beg me? Abeg, abeg, abeg. Wetin you wan beg me for? Abeg, abeg. I no know how I wan carry do am. Dem drug you. See, like this now, she dey kneel down. You open your eye do am. She dey kneel down like this, dey beg you. I no know how I wan do am, but at least if you find one place in your heart, make you carry forgive am. Bro, you sef be guy man, eh. You sef be guy man. If this kind thing happen, you go fit forgive am? And normally, I no know, sha, I no fit put myself in that situation now until maybe when e don happen or something. I no dey even pray make e happen to me sef. But I no know. I no just know how I wan use do am because I dey vex, me say I dey vex for her like this, you dey get? I dey vex for her, but I no know how you fit just try just forgive her, abeg. Lie, lie, bro, I no go fit do that kind thing. She get friends dem, I don wan dey follow her friend do something. Eh, abeg. So if na this matter now, na carry come here like this, chairman, I no go fit follow you do am. So like this, chairman, come first. Chairman, come first. Make first, ma ask one question. No, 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 no. Like this now, you no want this relationship with me. I no want the relationship. E never reach like that na, abeg na. Everything don end. Person no dey do mistake. So like, you no fit just, like, you no fit just, small things, I no fit just make you forgive her. You no get anything she go do, but you wan make you forgive herself. You no get wetin she go do o. You no get wetin she go do. Like this na, me, I don made up my mind. I no dey follow her do anything again. Never reach like that na, abeg na, abeg. We dey date for 2 years because of I carry you go my friend place. Start. Okay, na you carry her go. Na me carry her go my friend place na. I carry her go. We dey there, so we comot from there now. Before I see, my girl don dey go visit my friend. Dey visit her like, without your knowledge. Where me I no dey o, go dey go visit my friend. I come dey like, how far? Which kind waka be all this one there now? You even warn her, you don warn her before. Na wa. When you don warn you before, why you come still dey do am? Na mistake, eh. Which kind mistake be that one now? You know say me, I love am. I no go intentionally hurt am. Na mistake. So if you say no be intentional, how e come carry, how e carry happen? No vex. Abi him drug you? No. You no drug you, use clear eye do am. You say you no be intentional. Abeg, just help me beg am, abeg. Yeah, at this point, I no know wetin to do because I don talk to am sef. I don, you dey here sef. I don tell me you don beg am sef. Him dey say nothing he go fit do. So I no really know wetin I wan do. You dey get? I no really know wetin I wan do. But chairman, you say you no wan forgive her, abi? Nah, I no dey forgive. Me and she no wan, I no wan get anything with her again. Abeg na, eh? I even thank God say we never even get any pikin sef. Like, she never even get belle for me, so I just thank God for everything. So like this, no wahala, no wahala. Alright, no wahala. Abeg, you dey go. Abeg na. See, I no know wetin I wan do. Like, I dey really disappointed. Go on. I feel say na one kind small matter wey be say anyway, we fit just find way just solve am. But the way the matter dey go now, okay, so what will happen there? I no know. I no go fit even shout for you sef because I no know wetin make you do am. You get? But what I know is that what you did is very, very wrong. I no know how you wan carry am. Maybe later if you still go find am again, beg am, because at this now I don't know what to do. I don try beg am. We don try, I don try my best. Maybe offset, we fit still go find way meet am again, make we know how the matter go carry play out. Okay, guys, you've seen what happened there. You've heard the whole story. Whatever advice you have for this young lady, please drop it down there in the comment section. I remain humble self, David Okoye Rinshilema, and I'm signing out. Thank you, guys.